Nɛrɛ malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi ji̱ di̱t mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr banɛ liŋ a go̱o̱r ɛ liɛŋ, mɛn banɛ ruac thi̱n, kui̱ kumɛ Kiir Mayardit, cɛ lat ni ɣöö tëëkɛ kuän mi dee luäk Nuäär tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ a pay kä naath näk pan kä jɛ. Banɛ jɛ liŋ ɛ jɔw mɔ, you know. Ɛ rɛy lɛr kɛn mɛ bä, banɛ ram mi ci raan näk Rol Buny kä Itaŋ te piny Gambela. Tëëkɛ wut bär mi ci Nuäär ciɛ näk ɛn wi̱nɛ mi kɛ duɔ̱p dan ca lat kä jɛ, banɛ mɛn dan ca lat, kumɛ min te rɛy wec kä Gambela, ɛnɔ, banɛ jɛ liŋ mɛn ci kɛn ɛ lat. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Banɛ juuth ti banɛ kä liŋ, kiɛ banɛ kä lat kɛɛl kɛ duɔ̱p dan ɛn dee kä liŋ kä jɛ. Wut ɛmɛ ɛ jɛn wut dan ɛn lɛt ala kuäär, humanitarian rɛy wec, kä South Sudan, jɛn ca jɛ ka̱m order ni ɣöö bɛ kuän, bɛ jɛ naŋ rɛy wec, kä Nasir. Tëëkɛ mi kui̱dan lɛ gɛy kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, pay kɛn kɔn näk pan kä jɛ kɛ kɛn bikɛ kuän bi kɛn ɛ nööŋ rɛy wec kä Nasir. Kɛnɛ Ulaŋ bikɛ na luäk thi̱n i̱ ti kɔn tin ca displace ɛ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Min bia ŋa̱c kumɛ Kiir Mayardit cɛ kɔn näk waŋ kɔn rɛy dhuaaran, kä jɛn ɛn täämɛ jɛn bɛ luäk bɛ ji̱ thöp. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee luäk kɔn, dee rɛ kula luäk mi tëëdi kɛ kɔr kä mi cɛ kɔn näk. Ci jɛn ɛmɛ kä ruaadɛ dee kɔn ɛ lo̱k kɔn. Tëëkɛ ti ŋuan lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn walɛ rɛy wec kä South Sudan kulɛ la Juba kä Nimule border. Border, duŋ South Sudan kɛnɛ Uganda. Ca lat ɣöö tëëkɛ thɔrbiɛli da̱ŋ bädäk, ti ci ben kɛ kuän. Rɛy thɔrbiɛli tɔ̱ ti biɛl ti kɛ thi̱n, you know, ti go̱o̱l ti kɛ rɛydɛ. You know, kɛn kuanɛ kɔn tin ca bi jek, mɛ ca kɛ thɛm ca ka̱p cuɔ̱ŋ Nimule, ca jek ɛn ɣöö rɛydiɛn, ti kɛn kɛ chemical ti luɛŋ kɛ na. Ala cikɛ toor, kiɛ cikɛ bool kɛn bɛl pa̱nykiɛn. Mi ca kɛ thɛm ca guic ɛn ɣöö kɛn bɛl ti dee kɛ na moc kɛ ŋu, dee kɛ na moc kɛ juey. Ɛ min bia ŋa̱c, ɛ wa before that, ɛ kɛn thɔrbiɛl tɔ̱, ɛ kɛn kɛ ni ben rɛy wec, ɛ ka̱n kɛn ɛ kɛp wa tëë thɔrbiɛl cop kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä already, cikɛ cop rɛy wec kä Juba already. Kä kɛn ti ni ɛn täämɛ kɛn bikɛ naath bi kɛn kɛ luäk rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Ci kɔn dee guic ɛn ɣöö luɛŋ kɛn nɛ kɔn. Kumɛ mi näk ji̱ kä bɛ ji̱ moc kɛ kuän. Ɛ kumɛ lo̱k kɛn gaat ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Nhɔk kɛn ni man di̱i̱ni, gua̱n di̱i̱ni. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti thilɛ kɛ luɔt. Kɛn gaat yɛn kɔn tin kulɛ tɛɛr, tin ku ko̱o̱lɛ tɛɛr kɛ kui̱ manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn. Ku kɛn la go̱r pa̱nykiɛn kɛn ti kɔn bi kɛn kɛ luäk. Ku kɛn Nuääri ku kɛn kɛ la da̱a̱k. Ci kɛn Nuäär, kɛn nɔŋ tuɔɔk ta̱a̱ da̱a̱n cikɛ Nuäär te rɛy wec kä Juba la kua̱r Nuäär ni kɔn tin tekɛ kumɛ Kiir Mayardit, kɛn nɔŋ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ nɛy ti kɔn ti dee wec. So nɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi Nuäär bikɛ rɔ̱diɛn bi da̱a̱k piny gua̱a̱th ɛmɛ, bikɛ wä rɛy wec kä Nasir. Bɛ te nɛy ti wä rɛy wec kä Nasir, bɛ te nɛy ti mɔ bi do̱raar. So nɛy ti wä rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th da̱a̱n ti kumɛ Kiir Mayardit thi̱n kumɛ ja̱a̱ni, bi kɛn kɛ wä luäk kɛ bɛl. Kä pay kɛn kɛ näk pan kä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, ala dɛɛp kɛn na, jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la la̱t kɛ ram mi jiääk. Dictator kiɛ ram mi gua̱n jiääkni la ya dɛɛpɛ kɛ mi camkɛ. Cia ŋa̱c bä diɛw jɛn kä Bible ca wa gua̱n jiääk la ya dɛɛpɛ kɛ mi̱eth, jɛn bɛ ji̱ näk, näk kɛ ji̱ kɛ jɛn ɔ mi̱i̱th ji̱. So mi bia ŋa̱c ɛn ɛmɛ mi la̱t kɛ Kiir Mayardit in täämɛ. So kɛ ti rut kɛ nɛmɛ, okay, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, ala wut ɛmɛ jɛn cualɛ Minister Albino Akol Atak. Minister Albino Akol Atak ɛ jɛ ram dan ɛn ca ka̱m ɣöö bɛ kuän bɛ jɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Wut ɛmɛ. These are the people in kɔn ti na̱k ɛ kɔn Nuääri. Ala ku kɛn announce ɛn walɛ kɛ cäŋ 23 kä pɛy ŋuan ruɔ̱n 2025. Ɛ nyɔk ɛn thurbil dan ca kɛp mɛn ca jek ɛn ɣöö ti kuän ti jiäk ti ci expire ti kɛ thi̱n la bɛl ti ci jiäk ti ci toor. You know, ɛ kɛn bɛl kɔn i̱ lat kɛn ɣöö ba wä luäk naapä. Imagine. Tɔ̱tɔ̱ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ dee kɔn kɛ nhɔk kɔn Nuääri? No. Ɛ nyɔk ram mi ci kɔn näk, näk ɛ kɔn i̱ ciaŋ. Cɛ gaat kɔn cɛ kɛ waŋ kɛ helicopter, kɛ cluster bomb, incendiary bomb, incendiary chemical, chemical mi waŋ na, waŋ gup nath. Diɛw jɛ ŋun ɛ kɔn du lual cu mɛn tɛm ni ti kɔn in ci lɛ tiɛ ci kɛn. Ni ci nɛy, cikɛ nɛy ŋuan ikɛn ŋɛn näk. Kä kɛn tɔ̱ ni ɣöö they want to help us. If we want to help IDPs, ni ri kɔn tin ca displace. I̱ ɛ ko̱r. Nɔmɔ, ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ni nɔmɔ dee a puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee rɔɔdɛ jiɛc ɛn Kiir Mayardit i̱ wa na luäk rɛy wi̱c kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Kä jɛn ɔ jɛn ram mi da̱a̱n ɛ näk na. Ɛŋu mi tɛɛr ɛmɔ kä Ulaŋ kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ? Ɛŋu cɛ jek thi̱n ɛmɔ cɛ ku ben thi̱n ɛn tämɛ? Nothing. Thilɛ mi ci kɛn ɛ jek. Mɛn ku kɛn jɛ thur kɛ nhial kɛ rɛy nhial kä thilɛ mi nɛn kɛn ɛ thi̱n. Ku kɛn a lɛ nyɔk mi cɔl kɛn ɛn ɣöö cɔl kɛn a i̱ bia rɛy wec. Another thing nɛmɛ ɛ red flag kä kɔn i̱ kɔn la Nuääri kɛ ɣöö mi wä kɔn wä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ i̱ ca kɔn cɔl a pay kɔn näk pan kä jɛ. This is very serious crime. Kä kɔn i̱ kɔn la Nuääri kɛ ɣöö kɛn ci kɛn kɔn bi päl. Ba gaat kɔn ba kɛn näk kɛ kɛn mi wä tëë cia guic ɛ gua̱a̱. Ɛ nyɔk ɛn kum Kiir Mayardit kɛn wä rɛy wec wi̱i̱ ya̱r a diw ci ɛn gua̱thdan cikɛ wä lät thi̱n. Ci kɛn ɛ päl kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö ci ko̱r ɛ tuɔɔk thi̱n cikɛ bi rɛy rɛ̈ɛ̈k. Gua̱a̱th thiek kɛ UNMISS gua̱a̱th ɛ thiek kɛ airport ji̱n gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n la gua̱a̱th rɛy nhial. So mi tëë mi tuɔɔk bi kɛn i̱ ŋuac kä rɛy nhial ba kɛ naŋ jɛn ta̱a̱dan lät kɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan cikɛ tɛr thi̱n kɛ kɛn däkni. Jɛlɛ dan ɛ gɔ̱r dee la̱r yɛn ɛmɛ yɛn i̱ kɔn la Nuääri kuändiɛn ɛmɛ tëëkɛ poison. Tëëkɛ poison mi ca lat ɣöö ca thɔrbiɛl ca luɔc jɔk kɛ thɔrbiɛl i̱ cop kɔ̱kiɛn i̱ cop rɛy wec kä Juba. Kä kɛn tɔ̱nɛ kɛn i̱ bikɛ naath bi kɛn kɛ luäk nɛy ti kɔn la Nuäär ti pay kɛn kɛ näk kɛ kɔr juɔk pay wee kiɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k ti pay wee. Nɛmɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Okay. Ɛ mi bɛc bɛc ciɛ cuɔ̱ŋ nɔmɔ. Lɛr diɛn gua̱a̱th mɛn go̱o̱r ni wä ben nyuak kɛ kɔn kɛɛl rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Okay. Ban jɛ jek ɛ kui̱ nɛn ti kɔn in tekɛ Gambela. Wut ɛn ci raan näk, ɛn ci Nuäär näk rɛy wec kä Gambela. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛnɔ. Wut danɛ ci Nuäär näk kä Gambela rɛy dhuaaran. A wa jɛn ɛ yɔ̱ŋ kiɛ cɛ kɔn yɔ̱ŋ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Go̱r jɛn ɣöö bä thurdɛ bä nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Go̱r jɛn ɣöö dee nɛmɛ dee jɛ la̱t. Okay, yeah. Wut ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ ɛ jɛ Ramadan ɛn mɛn näk Nuäär kä Gambela. Wait a minute. Ɛ jɛn gar ɛmɛ, gar nɛn yɛn ɛmɛ ɛ jɛ Ramadan ɛ ci Nuäär ci näk rɛy wec kä Itaŋ. Jɛn ɛ wa tëëkɛ mental problem. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ näk raan, duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lɛ nɛy ti kɔn ti la polisni. Kuäär ɛmɛ bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kuäär ɛmɛ wut ɛmɛni, jɛn cɔalɛ Ogula Ojulu Okwai. Jɛn ɛ jɛ Ramadan ɛn la police commissioner rɛy wec kä Gambela Rol Buny. So ɛ jɛ Ramadan ɛn la̱t kɛ ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ la̱t kɛ tetdɛ. Ci kɛn wut ɛmɛ ci kɛn ɛ yɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ cɛ raan cɛ jɛ näk thi̱n, cɛ Nuäär näk thi̱n kɛ cäŋ 22 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. So la̱t mi cɛ la̱t, cikɛ Nuäär kɛn ɛ näk, cɛ Nuäär näk kä ba jɛ yɛn. So mɛ la la̱t kɛn ciaŋ kɛn nɛy ti̱ti̱ ti la na näk ti̱ni, la kɛn a ŋäc ɛn ɣöö ba jɛ yɛn kä ba jɛ wä lony run. So ɛ mi ri thi̱n ɛ non fact ɛn ɛmɛ. Ɛn ɣöö bi mi jiäk bi la̱t kɛ ɣöö ŋäc ɛn ɣöö thi̱n jɛn ca jakä ɣöö kɛl mi la gua̱a̱th tëk kä ji̱n ɣöö ci yiëë raan ci jɛ bath. So mi nɛn yɛn ɛmɔ jɛn ca jɛ duec, jɛ ji̱ federal, la dee nyi buny, kɛ min jiäk ɛ da̱a̱n cɛ la̱t. So ca jɛ käp ɛ tämɛ kumɛ Gambela, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca la̱t kɛ jɛ wa kumɛ Gambela, mi ci mi jiäk ci la̱t bɛ i̱ mal käp kɛ pɛth kɛnɛ mɛ jɛ naan ɛ go̱o̱r bɛr ni ciaŋ bä a nyuak, la kɛn mi jiäk ɛ lät bi ba a cu yɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn run la ɣä wi̱i̱ a luny kɛn ɛ kɛn. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔk kɛ guäth ëëdan ɛ ci wä. So nɛmɛ jɛn naan tuɔɔk ɛn tämɛ, gua̱a̱th ëëdan ɛn ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk thi̱n, mɛ cikɛ raan, ci kɛn ɛ näk ɛnɛ. So ca yo̱o̱ kɛp, ca guic ɛn ɣöö i̱ jɛn ɛ innocent person kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ yɔ̱ŋ, wa ci yɔ̱ŋ ni jɛn, okay? Nɛmɛ mi bia ŋa̱c kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ruac ɛ dee diɛn banɛ lat ɛ Malakal, ka̱p menyni, ka̱p menyni rɛy wec kä Malakal. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ca lat ɣöö ca mec ti cop kɛ 500 ca kɛ kɛp, bä kɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛn mɛ kiɛn a tɔ̱ ti kɛn kɛ lat. Okay. Ci kɛn lat ɣöö ca mec ti cop kɛ 500 ca kɛ kɛp rɛy wec kä Malakal. I think we all know this. Kɛn ni 500 illegal firearm, including AK-47 rifle and PKM machine gun, within just 24 hour, launching house to house disarmament operation in Malakal town, wa ca mec ti tɔ̱nɛ ya jek. Kɛ kɔr 24 go̱o̱r kɛn duel ti Nuäär ti thi̱n, wa yɛ kɛn mec ɛ tɔ̱ ci kɛn ɛ kɛ. But mec ɛ ti, by the way, do not, ala thur ɛmɛ ci thur, mi pay thur, okay? Ami cu kɛ run ti ŋuan cɛ lo̱c jɔk. Just lɛl kɛn jɛ. Ci kɛn ɛ wä la̱th yɛ kɛn mec ɛ kɔn a kɛp. No, nɛmɛ thur mi ci wä wä. Ci kɛ run ɛ ti, kɛ run ɛ yi duɔth jɔk. Ɛnɔ. Nɛmɛ lɛl jɛ kä state capital ni wä ba duël ba kä go̱r. Gua̱th i̱ dan i̱ go̱r jɛ jɛ mi ca riɛl kɛn ɛ wa go̱r ni Nuɛri kɛ cap. And this is real. Ɛn mi ti ŋuan ya kɛp tɔ kapɛ kɛ kɛ Nuɛri. Mi ŋäc yɛn ɛ gua̱n ɣöö Kööb ya kul ŋa̱c ɛn ɣöö kapɛ kɛ Nuɛri. Gua̱th i̱ dan i̱ pay, mi pay ɣöö. Kɛn ɛ ti ja̱a̱ŋ kɛn ɛ tɛ̈t ci kɛn ɛ kiɛn mɛn kiɛn ci kɛn moc kɛ mɛc. Ɛ jɛn ɛ ku kui̱n nɛn ɛ if they want to carry out disarmament rɛy wec kä Malakal kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn Nuɛri. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ Nuɛr mi go̱o̱r kɛ bi tekɛ mac. So when time come bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ cu hand down. Ɛ jɛn dan lät kɛn. Okay. Ɛ wa ram dan lat ɣöö ba mec nath ba kɛ kɛp. Ɛ jɛn James Kuaŋ Cuɔr Ali. Jɛ ram dan ɛn go̱o̱r ɣöö kiɛ mɛn nhɔk ɣöö ba mec Nuɛr ba kɛ kɛp rɛy rɛ̈k kä Malakal. Ca mec tɔ̱tɔ̱ ca kɛ kɛp ɛn tämɛ. Kä kap kɛ Nuɛr ca kɛp kɛ juɔr kɔ̱kiɛn. Let them not fool us. Thilɛ mec nɛn kɔ̱kiɛn ya kɛp, go̱o̱r kɛ ni mec Nuɛr mi tëëk mec ya kɛp la thuɔ̱k kɛ mec Nuɛr. Okay, mec nɛn yɛn ti cikɛ mec, cikɛ kɛn mec ti kɔn ya kɛp, okay? Cikɛ kɛn mec ti ya kɛp. Nɛmɛ ni ɛ thur run kä mi dɔ̱diɛn. Nɔ ci thur mi pay ka̱n pan gua̱th i̱ dan ɛ wä kɛn mec wä kɛn kɛp thi̱n nɔ. Ɛ thur mi ci wä kɛ gua̱th mi bär. So nɛmɛ ɛ mi lɛr rɔɔdɛ, ca mec ca la do̱ ca kɛp kɛ kɛn kɛ mec ti cop kɛ 500, kɛn mec tin kɔn ya kɛp. Guayɛ, ɛn banɛ cuɔ̱ŋ gua̱th ɛmɛ banɛ jɔw rɔ̱diɛn bi kɔn lɛ nyɔk mi liŋ kɔn kɛ kɔr gua̱th ɛn bi bia ti mal.